posachedwa apa tikupasirani mmene chikondwerero kunalili mu mzinda wa Lilongwe pamene akweni Mayi Patricia Kaliati atangotulusidwa ku polisi, ndipo iwowa amayimba nyimbo zovina ndi kumavina komanso atatha pamenepo anayankhulana ndi anthu akuchipani komanso amalawi onse adawathokoza pamene iwowa anali ku polisi, ndipo amawayikiza mafuno abwino. Padakali pano taonerani mavidiyo azimayi ena amenenso amayimba nyimbo pamene amawadikirira amayi Patricia Kaliati. Kenako muonere video imene amayi Patricia Kaliati adayankhulana ndi anthu kumaloku pamene adapasidwa belo atangotuluka lero lino madzulo. Zimenezotu ni nyimbo zimene amayimba amayi amene adali kumeneku lero lino ku polisi ya Lingas komanso pamene amawaperekeza amayi Patricia Kaliati ku koti. So pano apa tikupasireni zimene wayankhula Patricia Kaliati, kuyankhula ku mtundu wa Malawi, kuyankhula ku zipani zonse zinamuthandiza komanso za kuyankhula kwa chipani cha UTM. Apa takhala ndipompo mumvere kuti Mayi Patricia Kaliati anayankhula chani atangotulusidwa ku polisi. Komanda asogoleri ku 44 kuno ndakuthokozani kwambiri. Mundilole kuti ndikuthokozeni nonse asogoleri onse kuchokera ku mafumu onse kuno ku 44. Ambuye akudaliseni nakupasani zosowa zanu zonse. Chifukwa cha mapemphero anu, ndithokoze chifukwa cha sapoti yanu mabwera kumandiona. Ndikuthokozeni chifukwa munali pa maondo undipempherera. Ine simphamvu sinkhondo koma ndatuluka chifukwa cha mapemphero anu, ndithokoze kwambiri. Ndithokoze chipani cha UTM kudzera kwa bambo anga Kambala komanso asogoleri onse a public secretary, Deputy Secretary General komanso asisi onse, aneki onse, alijoni ya district yako swese, members onse dziko lonse la Malawi. Sinayembekezere kuti nthawi zina kukhalaso ndi anthu kwabwino kotere. Kunyadirani koposa. Komatu sichinali chipani chokha chimodzi koma onse enanso ngati DPP muli pano ndikuthokozeni. Komanso ngati UTF muli pano ndikuthokozeni. Ngatinso konse kule ndakunyadirani kwambiri. Chipakira mwamba wasaopa.
asogoleri ku 44 kuno ndakuthokozani kwambiri. Mundilole kuti ndikuthokozeni nonse asogoleri onse kuchokera ku mafumu onse akuno ku 44. Ambuye akudaliseni nakupasani zosowa zanu zonse. Ndithokoze chifukwa cha mapemphero anu. Ndithokoze chifukwa cha sapoti yanu mmabwera kumandiona. Ndikuthokozeni chifukwa munali pa maondo kundipempherera. Ine simphamvu sinkhondo koma ndatuluka chifukwa cha mapemphero anu. Ndithokoze kwambiri. Ndithokoze chipani cha UTM kudzera kwa bambo anga Kambala komanso asogoleri onse apabwise secretary deputy secretary general komanso asisi onse aneki onse ali John ya district yako swese members onse dziko lonse la Malawi. Sinayembekezere kuti nthawi zina kukhalanso ndi anthu nkwabwino kotere. Kunyadirani koposa. Komatu sichinali chipani chokha chimodzi koma onse enanso ngati DPP muli pano ndikuthokozeni. Komanso ngati UTF muli pano ndikuthokozeni. Ngatinso konse kule ndakunyadirani kwambiri. Ndipakira mwamba wasaopa. Asafoka. Komati asogoleri ku 44 kuno ndakuthokozani kwambiri. Mundilole kuti ndikuthokozeni nonse asogoleri onse kuchokera ku mafumu onse akuno ku 44. Ambuye akudaliseni nakupasani zosowa zanu zonse. Ndithokoze chifukwa cha mapemphero anu. Ndithokoze chifukwa cha sapoti yanu mmabwera kumandiona. Ndikuthokozeni chifukwa munali pa maondo kundipempherera. Ine simphamvu sinkhondo koma ndatuluka chifukwa cha mapemphero anu. Ndithokoze kwambiri. Ndithokoze chipani cha UTM kudzera kwa bambo anga Kambala komanso asogoleri onse apabwise secretary deputy secretary general komanso asisi onse aneki onse ali John ya district yako swese members onse dziko lonse la Malawi. Sinayembekezere kuti nthawi zina kukhalanso ndi anthu nkwabwino kotere. Kunyadirani koposa. Komatu sichinali chipani chokha chimodzi koma onse enanso ngati DPP muli pano ndikuthokozeni. Komanso ngati UTF muli pano ndikuthokozeni. Ngatinso konse kule